Bonsoir, bienvenue dans Albums. Aujourd'hui on se penche sur un monument du R&B, de la soul et du funk. Je veux naturellement parler du fameux Inner Visions de Stevie Wonder. Cet album, enregistré en 1973 et sorti en août de la même année, est considéré comme l'un de ses meilleurs, faisant figure d'apogée de son âge d'or. Les sons qu'on y entend sont assez révolutionnaires pour l'époque, ce qui lui a permis de se démarquer de son éternel rival musical, Marvin Gaye. C'est le 16e album de Stevie qui a alors 23 ans et qui, à l'exception de 2 chansons, joue tous les instruments de l'album. Et toi, tu fais quoi dans ta vie? Hein? À part regarder des vidéos sur YouTube. Pour ceux qui ne savent pas du tout de qui je parle, je rappelle que Stevie Wonder est aveugle depuis sa naissance, qu'il a enregistré 26 albums en studio, qu'il en a vendu plus de 100 millions d'exemplaires dans le monde, et qu'il a un astéroïde à son nom. Et ça, ça c'est cool putain. Inner Visions n'est pas vraiment un album concept, mais il a quand même ses petites particularités. Il y a des transitions assez fluides, mais les chansons sont distinctes et séparées les unes des autres, et puis de toute façon il n'y a pas vraiment de thématique globale. On passe de la drogue à une balade en ville, à une critique de Richard Nixon, qui était un président pas cool. À la rigueur, on pourrait dire qu'il y a tout au long de l'album une forme de militantisme implicite pour les droits des Afro-Américains, ou plutôt une dénonciation de leurs conditions de vie dans les ghettos. L'album s'ouvre sur Too High, une chanson qui nous décrit les sensations que procure la drogue à une fille, Too High signifiant trop défoncé. Juste après, il y a Visions, qui est une chanson assez mélancolique sur les images qui défilent dans sa tête, alors qu'il est aveugle. Les accords sont très jazz ou bossa nova, ce qui donne une sorte de tonalité exotique et originale pour la musique soul de l'époque. Ensuite, le clou du spectacle, Living for the City, une chanson très travaillée sur la vie dans un ghetto urbain. La chanson est une sorte de fresque qui décrit les personnages qui travaillent dur pour survivre à la ville. Puis il y a un dialogue violent entre les policiers et des habitants de ce quartier qui sont en train de se faire arrêter. Stevie critique ainsi virulemment le rêve américain, qui après tout n'est qu'un rêve, un cauchemar, ou pire encore, un mensonge. C'est une chanson qui nous invite à nous indigner de la condition des Afro-Américains dans les milieux misérables, confrontés quotidiennement à des conditions de travail proches de l'exploitation, à un environnement précaire et insalubre, et à la violence policière. Stevie a d'ailleurs rencontré des policiers pour se rendre compte de leur quotidien et s'en inspirer pour les dialogues ultra réalistes. Lors de la promotion de cette chanson, également sortie en single, Stevie a proposé à des journalistes de venir faire le tour de New York avec lui les yeux bandés, afin de ressentir une facette du quotidien de l'artiste, sa manière de percevoir la ville et ses odeurs, ses bruits, ses sons, son âme. Il est d'ailleurs de bon ton d'écouter cette chanson les yeux fermés pour ne faire plus qu'un avec elle et se sentir complètement à l'intérieur de cette ville. Ensuite, pour conclure la phase A, il y a Golden Lady, qui est une chanson très suave, très funky, très wonderienne au final. La phase B commence par un morceau très rythmé et très funky aussi, Higher Ground, qui est une critique du pouvoir en place et de la séparation quasi hermétique entre toutes les classes sociales. Elle a été reprise par les Red Hot et leur version a été utilisée dans le film des Power Rangers en 1995. Enchaînant directement et sans transition avec Higher Ground, il y a Jesus Children of America, qui est une chanson de nouveau très rythmée et très funky, contrastant avec la suivante qui est All in Love is Fair. Cette chanson est douce et mielleuse, limite cucu, un peu comme Stevie peut l'être quand il le veut. You are the sunshine of my life. Ensuite, l'avant-dernière chanson c'est Don't Worry About a Thing, qui est une chanson afro-latino plutôt entraînante. C'est vraiment le tout début du R&B, 10 ou 15 ans avant la popularisation du genre. On dirait même un peu Michael Jackson, mais on est 10 ans avant Thriller, dont j'ai parlé dans le premier épisode. Puis, pour conclure l'album, il y a His Mr. Know-It-All, qui est une critique acerbe de la politique gouvernementale menée par Richard Nixon lors de sa présidence, ainsi que de sa personnalité. C'est assez curieux de finir un album sur une chanson aussi virulente et critique que peut l'être His Mr. Know-It-All, mais au final on voit bien que ça marche plutôt pas mal. Le titre Inner Visions, signifiant vision de l'intérieur, résume très bien la situation quotidienne de Stevie Wonder, confronté à un monde qu'il ne peut pas voir, et qu'il est forcé d'imaginer dans son esprit. Ce sont donc littéralement des visions de l'intérieur, des visions qu'il doit créer lui-même. La couverture, qui est assez art moderne, montre un homme qui a les yeux ouverts mais voilés et qui perçoit le monde qui l'entoure. Bon, on a compris qu'il s'agissait d'une représentation de Stevie percevant à sa manière les choses de la vie. C'est un petit peu ce que l'album tente de nous faire ressentir, et c'est pourquoi il est intéressant de l'écouter les yeux fermés, afin de construire nous-mêmes les images qui accompagnent les chansons. Franchement, c'est une expérience très intéressante, et honnêtement, la musique est très bonne et originale dans ses accords. Si je devais résumer Inner Visions en un mot, je dirais possibilité, car c'est un album qui est plein d'espoir et qui dénonce beaucoup de choses dans ses chansons, notamment dans Living for the City ou His Mr. Know-It-All. Et je dis bien possibilité car Stevie Wonder tente de nous faire comprendre qu'il faut se battre pour renverser ces choses qu'il pointe du doigt et qu'un monde meilleur ou une politique meilleure sont possibles. D'autre part, la drogue dont il nous parle dans 2 de ses chansons rend tout possible, de même que sa cécité. Dans son esprit, il n'est pas limité par ce qu'il voit ni par la réalité des choses. Quelque part, le fait de ne pas pouvoir voir rend tout possible dans son imagination interne. Inner Visions est un album où tout est possible dans nos visions internes, car en nous, nous ne sommes pas limités par la réalité qui nous entoure. Et ça, monsieur, ça c'est beau. C'est sur ces paroles que je vous dis à bientôt pour un nouvel épisode d'Albums, et d'ici là, bonne écoute! Abonne-toi à ma chaîne YouTube, clique sur le lien, tu verras c'est trop cool. Y'a plein de trucs, du contenu original, clique dessus, rejoins-moi n'aie pas peur.
abonne-toi à ma chaîne YouTube. Oh, Stevie Wonder. Na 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 bang it up. Na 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 no no diggity. I gotta bang it up. Bang it up.